Tori ja Tartu läheb kolmesega seda mängu juhtima. Nii et ilus algus Tartu poolet, aga nüüd väga lihtsalt kaks punkti tulevad. Mees Durham ja Kasakauskas on seal hetkel pikema Meierise vastu hädas ja kaks punkti ka Vefile tulevad, nii et kulus siis veidi vähem kui kolm minua palli. Ja Säkile nüüd pall ka tuuakse sealt lõige Aatelt. Aate jätab Meierisele ja nüüd Vef lahendab. Ja see on tabav. Nii et Sleesa selle kaks punkti juurde ja leedulusest keskmängija tõuseb kuue punkti peale, lisaks kaheksa lauda ja ja Bria Vef siis saab esimese rünnaku teisel poolel. Aate võtab keskpositsioonilt viske ja no see läheb ikka täitsa mööda, aga nüüd me ei saa seal seda palli. Ja tõesti nüüd loodaks, et Hermet saab ka ikkagi täna mängu sekkuda, kuna muidu Tartul läheb ikkagi seal korvi all väga raskeks ja raske on ka hetkel, kui me esimese kahe minutiga Tartu ei ole punkte saanud. Kasakauskas, viskele peab nüüd minema, raske vise Kasakauskaselt ja veel üks ründaja viga. Ja see tundub, et tuleb nüüd Kent Karel Venele. Ja läheme korduses ka. Ei siiski. See endale väga teed ei teinud, aga samas ise ikkagi selgelt Meierisega kontakti otsis. Aga nagu öeldud, las jäägu see iga ühe enda otsustada, kas seal viga oli või mitte. Meieris paneb viske mööda, aga saab taas ründalaua palli ja on seal nüüd hädas Tartu pikad. Ja Meieris on korralikult teise poole alguses seda kolm Meieris, aga number nelja pead siis ilmselt Andris Misters ja Arti Saate. On seal korda mööda tegutsemas. Aate nurka sööd Mistersile, edasi Andrewsile, hästi palla alla Meierisele ja on midagi öelda. Vefi rünnak sujub kolmandal veerandajal vormistamisel. Meieriselt siis peaks olema nüüd kolmandal veerandajal juba kaheksa punkti. Ja siit nüüd lätlasele. Ja ei ole palli panna ja viis sekundit jääb, aga nüüd õnneks Meieris läheb seda palli lõikama ja Hermet pääseb päris hästi viskele. Aga kahju, aga lõpuks ikkagi taandub sinna korvi taha ja sealt viskele ei lähe. Aate, Säkk tahab taas palli saada kolm sekundit rünnata. Ja Säkk saadab sealt viske teel, aga Marek Meieris nopib ründelaua palli ja paneb kaks punkti korvi. Ja üle Gregor Hermeti pea kahjuks. Ja sealt tehakse veel ka viga otsa ja ka Hispaania kõrgliga saatse vees Fuena Labradas, nagu öeldud. Ja paar hooaega veetud ka Hispaania esiliigas, näiteks Burgose meeskonnas, kellega siis tõusti ka Hispaania esiliigast.